Nggih, masih raris sayang saya duéné nggih, ayaban nika. Nggih, sané pada sesayang ayaban saya duéné nika nggih. Margiang cecap penastané raris ayaban sesayang duéné nika nggih. Cecap penastané dumun margiang, sajang tabuh. Ini sampun raris ngayab sesayang nggih, durus. Nggih, sarengan prajuru, ayab-ayab sesayang duéné ring ajeng. Nggih, tabuh ampun ajeng sesayuné lan basa terang nggih. Raris sodané tedunan. Tedunan nika tabuhan kidik, daging pesegehan nggih. Tabuhan dumun asli sesayut, sareng keterane sambahan nika ring ajeng. Ampun kénten soda sané wénten ring pejati tedunan. Raris dagingan segehan ring sor nggih. Dagingan arak berang, cecap penastan, wau ngayab segehan nggih. Nggih, soda-soda ring pejati, tabuhan ring sor nggih. Daging segehan nglantur nggih. Cecap penastan margin, langsung dagingan. Arak berem nggih. Raris ayab segehané ring sor-sor nggih. Ayab segehané nika. Nggih, ngiring sampun, raris ngranaang malinggih sareng sami nggih. Kapisan iring titiang jani kangge bareng atur sembah bakti nggih. Nggih, mangga. Inggih, santukan ring mangku sampun pun pamargin kita pamarisuda utawi kita panglukatan, mangkin pincapan bakti duéné ring pasangan sembah pangubakti. Ngiring kapertama asep-asepan tangané riin, ukupan ring prarainan ring angga sarira. Tunggalan kayuné kapertama ngatur sembah puyung ajep majeng ring Hyang Parama Atma nggih. Durus sembah tangan. Inggih tedun, salanturnyané mapiranti sekar petak, uleng pikayuné majeng ring Ida Betara Surya, ngiring sareng sami nglungsur upasaksi. Nggih, durus sembah tangané. Inggih tedun, salanturnyané mapiranti antuk wangén, nyanten wénten wangén sakarangkep warna-warni katur majeng ring Hyang Ista Déwata, maraga nama déwa ya, Ida Betara Dalem Kahyangan Betari, Prajapati sané katuran puja wali. Nggih, durus sembah tangané. Inggih tedun, salanturnyané calon bakti Ratu Kwangen, yata Kwangen sekarang keluarga kani katur majeng ring Hyang Samudaya, sapisan nunas wara nugrahan Ida. Nggih durus ngantengan. Udah dari pabriknya gitu harusnya. Nggih, tedun, tarik sumpah kering sekara punika ring swadwara ring karna, maka cihna pangubakti. Pinih ungkap, maka pinih sumpah kering sareng sami ngatur sembah puyung, ngatur parama suksma, majeng ring Ida Hyang Maraga Acintya. Nggih, durus ngantengan. Inggih sampun puput dudonan pamusat, majeng ring jero mangku, raris makani margiang wangsa padan Ida Betara. Asap-asap sané kantun murub, durus pademang dumun, kami becik atur ring jero mangku, jagi pacang margiang tirta Ida Betara. Inggih titiang matur piuning majeng ring Ratu Ida sareng sami sané wénten iriki ring Pura Dalem Kahyangan. Niki titiang menemukan kunci rumah nggih. Wénten kunci rumah yang bermerekkan Dexon. Menawi kasira sané merasa kehilangan, gelah genah iriki nggih ring pengénter nggih, suksma. Mawali titiang matur majeng ring Ratu Ida sareng sami, menawi wénten kehilangan kunci rumah yang bermerek Dexon, mangda rereh iriki ring pengénter nggih, suksma.